Nous avons nosé au deux ben ar film pas ouan mais gwell ar cinéma et douar nenez ar blot aset. Hag deux ededon marzonj penaos oberistik-lou e brezhoneg just a oa, peogwir e oam ur stroladiktud saut gant an euliadou. Hag a sonje gant eus kregi gant an euliad just a oa a zont vet de Misfits, peogwir oa ket an avezet ur bern hag e zeblant e plijus. Setu hag unan ar c'honom la rim ket piv neus kavet an an neuze o c'hober ur c'hoarigarioù gant an istik-lou hag gant an tim a zo sort garioù vin plijet aliez gant tout ar stroladou a ran istik-lou just a war e galleg da skouer pe... A disidet peus chom di anno perak? Ben ar fin peogwir labour un tammig dispicial a zo neuze pelgarga euliadou diwar internet, kroui istik-lou hag adlakad an istik-lou barz ar video a vo adskinet war l'er par internet. Alors ade ne ket... Y'en avait ket goulennet ar gwirioù hag... Ya, setu. Enfin, m'avait fait goulennet ar gwirioù, fait ketu ober sort de labour biken force penos. Neuze ne ket legal tre, mais gredve en ur berniezou pe ples ar bet, tu on ne sonje perak ket e brezhoneg just a war. Penaos ve labouret be peus da far, kon ne ket kompliket da fet teknik d'oberze istit-lou da blanta... Ben, juste à voir, n'est que résier, c'est qu'aver technique, tu verras qu'on nous croquet de base, ben arfin, c'est tu, puis vraiment voir internet, avec avait d'abord sorte pouladou digoust, à gazou, et avoir da implige, on nous qu'avait, puis à drap ou en affaire. À la bourrette ve barguer, puis c'est tu, un tomig. Ya, c'est tu, pépinier à la bourre de Zédu, ar awardro un euliad ben ar fin hag goude ve skemet a labour et trezon evit klas difazia ar mua, quoi. Hag non eus e laret kojet peus deus ar Misfits, se zo un euliad soz, an eket un euliad amerikan, hag ar real peus dibabet, penaos ve dibabet gant ar damjouj, ne ket euliadjou blockbusters giz, nous on ket Dr House, pe Urgence, pe... Ya, penaos an dibab zo begret ben ar fin gant pepini, kaver ar pez noa berroan istikla da genta, hag ar zonj oaie chome pober chome et istikla unan a fait begoulet dija gant an oldud. Modan no dokerron an dud atselet martreze Dr House pe neus ur spetra begoulet dija kant gwech e galek, mais... Ne ba koj din un tammig divar ben an euliadjou, puis ur mor o labourat var meur a ini var an dro, galrez kinig an euliadjou din? Ya, c'est une evit kregi pour sceller tous Misfits, nous Misfits ou un euliad soz, ben ar fin e histor pem Denia Wong o deus gret soutenioù gazo bet paket hag o deus ben ar fin labourioù kastiz d'ober assemblez hag un debenag e vo gorventen a darzo hag dizolei a reon o deus a pep sort galoudou un tammig iskis hag e voret deo beva gant an draze goude. Ze vo an inigenta, bevouie This is England, a zo an euliad a zo betenet diwar ar film, a zo begret an evel boa vechouzo, tremenede neus ketel war arte a ze ar film a bez, hag a zo histor nebet tudia wang brosoz ie, setu, bevouie Shameless, Band of Brothers, ie, neuze diwar ben ar brezel, mais... Kentor euliadjou a zo bet o deus plijet d'an dud ben ar fin... Mais neus nemet Misfits meus gwelet barz an euliadjou, hag e zeblandin zo kalz pojou, kalz komjou, mon ar bu antre, ur pezmel labour glebean. Ya, ben ar fin, la kom vit tre c'harder film, e zeus e tre pemkan la naoc'han istikl. Da ade, un euliad kenta Misfits a zo c'hwer ran, da ade c'hwer yes, c'hwer kan. Ya, ober ar bern labour, kroget an eus e fin Miss Gwengolo, da stag gant ar aktreze, non eus kiniget an trao, nemet ur zun vezo bremañ war Facebook, vit brut an trao, an evo lancet nemet e kreiz miskerzu, puis waret po damzer, vit trienti an trao, hag evit kinig
en Eliajou dans le dud, n'en doare Sirius en tombik memestra. Via klaskari de Oberze en ur brezon propik. Ya, bah, neke dans ma datao, avec chou, il y a plus entré en train, nous verrez de berat. Bon, sais-tu, classe que dans le sclavou de Douaréou, classe carion millet, diffasiar, pesvegret de gante pépini. Nous est suré, jomo Bern Faziou, suré, vos trao, à vos, à Riloube et à Rébéchet, vos supérag, on nous courait à l'errier, nié, enfin, il m'a fait sceller à pismiguer d'avechou. Sais-tu, mais bon, guéré, war kemen a istitlou, neke dans ma d'avechou, diba ba geriuma datao, pe... Ya, bezo c'hoari ou geriou, pe farsa denou avechou, neke dez da drei, hein? Ya, non, neke dans notre tombet, mais, bon, des éventuels, on me songeait des, et wama dié, enfin, zoken ma wake dire beja labou, wama stagabar, ça disco zié da real, et wa possible guerre, et wake 10 traits vers technique, c'est une, martrezé rouille ronde, da dudal, hag vo martrezé baricor, pe force petra, stagabar, Penaos ober no evit ar publik, evit eulian ar honor, evit mont da sellet deus en Eliajou, non kezur e boaz en ol da gaou de Eliajou mose war internet. Ya, presque de vos displaya war l'errien aze, ben ar fin e vo daouz oare da zelet ouz ar filmoù, da la de doare streaming, red vous cliquez war ar vidéo, et vous l'aîné de voir war internet. Bon, en aze zo e sawar d'ober, neme des deux ur bern bruderez a zeus i war oel tro drou. En e doare a vo pelgarga ar vidéo war ou ur zeter a selet outi, bah, pas fait l'eau dans le dud. L'errien internet antimistit, ne hilaret peus Facebook, hag model peus ur blog zennie pe... Ya, ça va dans nos blog, ya, nous zo http //antimistits ANTEAMISTITS picover-blog.com. Si tu as levé à modal war Facebook, et je suis dans nos lieux de goulenou de à mignonnet à gauler tout d'arpès vos skiniers de temps m'attendre. Bon, eh ben, merci Braz dit, hag kalon va da tout ar skipal evidal labo. Ya, merci Braz. Kenavo.